Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Wir befinden uns gerade im wunderschönen Grindelwald. In so einem Chalet haben wir eine Wohnung gemietet und es ist richtig oldschool, aber sehr nice eingerichtet. Kösu, bist du ready? Ja, quasi, ja. It's going down, y'all. Worst, my peoples come first. You know the deal. When worst come the worst. When worst come the worst, my peoples come first. Schrauben sind angezogen. Oh, den gehen wir! Go, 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 den gehen wir, oh, den gehen wir! Worst come the worst. Worst come the worst, my peoples come first. Some people got good friends and I live my life right. 45, 92. Noch mehr, weil reinlegt. Mehr habe ich Da ist, glaube ich, einer ausgelassen worden. Hast doch gleich, Hauptsache die Zeit ist gut. Niemand gewusst. Wieso? Sieben. So, der Sohnemann hops nehmen. Geiles Wetter, gute Piste, was willst du mehr? Time is take your pick, do it, don't. The track, out the Y'all, my life is good. I got my peeps in the mix, so. Worst come the worst, my peoples come I first. Got worldwide family all over the earth, and I worry about them all for whatever it's worth. From the birth to the hearse, through streets the guns burst. Words I disperse are here to free minds, and if mine are needy, I need to feed mine. When worst come the worst. Set up shop and write a verse. Actually, that's best come to best. My lyrics take care of me, they therapy. Get shit off my chest. Extra stress. 3, 4, Sandwich essen, immer schön im Sparmodus bleiben. Wichtig. Doris am Küssen seine Mutter hat heute noch Geburtstag. Wegen dem gehen wir jetzt noch auf den First Flyer. Happy Birthday to you! Das war jetzt gut zu geil gewesen. Schon angesagt, wir haben auch noch Schlittenpartie, wo der Jösch raufkommt. Und dann gehen wir! Oi! Pepsi! Pepsi. Sie. Sie. Pepsi! Epsi! Psi! Das ist hier etwa mein zweites Mal Schlitteln in meinem Leben. Bin ich noch nicht so erfahren. No. Ich würde sagen, eins von zwei haben es erfolgreich geschafft. Und dann gehen wir. Meine Damen und Herren, so vor ist eigentlich ein Pro. Ich sage euch, ein Pro im Quadrat. I'm a jail, so I face the world like a girl in the bullpen. You against me, me against you. Whatever, whenever you gon' do. I'm a wolf in sheep clothing. And you that you know who can chill. Come back and get the streets open. I've been doing this for 19 years. Ich würde sagen, der hat 10 Meter geschafft und dann ist der erste Crash gekommen. Verdammt anstrengend, Vor ey. allem ist es sehr riskanter. So, wenn du fährst, hast du halt weniger Kontrolle. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hier ist eine recht steile Kurve und da haben wir so Leute müssen ausweichen. Und dann sind wir hier auf dem Hang. Ich konnte noch bremsen mit dem Schlitten. Aber der Migu, der hat nicht so das Glück gehabt. Scheiß Schlitten. Ist echt nicht runtergegangen. Der ist wirklich dort ganz, ganz hinten, sieht man ihn, glaube ich. Aber Analyse. Schwerst. How to help your parents connecting a hotspot. Also jetzt du Schotti, die Kamera auf Mutters Handy haben. Ich sehe im Fall nichts, das spiegelt. Jetzt solltest du eigentlich auf dem Laptop eigentlich die Doris, also die Mutter sein Handy finden. Nicht mal vielleicht. Die Hose Jetzt sieht es echt aus, als hätte ich die Hose gepisst. Tralala. Ist noch geil, ein bisschen, wenn du noch ein bisschen Schnee willst, oder? Ist hier. Ah. Also, 1 zu 10. 3, 2, 1, 7. Okay.